Panalangin kang akong mama kalulu. King lagyoning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Lalapit ko kaya ka, o akong mama kalulu, kambening beyatan ning kaladwa ko, kambering lingasngas at pigagap ko, kambering kapagsubukan aarapan ko, kambering bagay niligalig king puso at kaisipan ko, kambering pamangailangan daring taong kaluguran ko, kambering pamikasalat kainan ko, kambering mahuli akong kasalpantayanan, kambering matbud kong kapanaligan, kambering dimot kong lugod. Lalapit ko kaya ko, nung makananong lepitan ako, nitang babaeng kayayagasan daya, ban kalupa na, at agkilke, agyanging laylaya namo, ningimalan mo, at kumayap ko. Lalapit ko kaya ko, nung makananong lepitan ako, nitang taong makiketong, ban tagkilan mo ko't pakayaban, ban linisan mo ko kaladwat katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko lang naman kaya kading pakamalan ko king biye. Kalupadaret ang taong may mitbit ketang paraliti ko. At may musbus king bubuman, bangikol dasde at ilapit kaya ka, kitang kakaluguran dam ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sang ilapit kaya kading kaluguran ko king biye. Ban ilaman, damdaman doring amano mong makabasno, at baning payaning kalang mo, munye bayong sikanan karingtud dang mangalgal, at may bugdang masirado. Ban nalamitaid pa si bayo, o maliliking paglakad daw. Lalapit ko kaya ka, o akong mama kalulu, nung makanano na kang lepitan nitang babaeng kananeya, amig makalunos alang-alang king masakit anak na, at may nalig king degulan ning puso mo, ning lunos mo, at masabal ka rin alang akarapan. Kalupa na, lalapit ko nganting asong maninaya, king pamangan amo babalag, iba't king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya ka, kalupa na nitang babaeng ni kasala, aw meda ng basibasan det ang taong mapanus ko. Uling balo kong mapaglunos ka, at ikaw mong bukod, ing makapangat mo, king kakulangan ko. Ikaw mong bukod, ing makapanakap, king kamarinayan ko. Ikaw mong bukod, ing makapibangon ka na ko, iba't king pangalugmok ko. Lalapit ko kaya ko, kalupa ng San Pedro, inyang pepakit ka kaya, at may bugyang lumbog king binena. Inyang inagkat mingmengan, at may pasyag pa si bayo king lugod na. Sumangit ning diyawa ng pamaglingad kero. Lalapit ko kaya ko, ang timoret ang alagad king Emmaus. Ban kalupado, akayabe ako king paglakad ko. At alastas ko king sablang mga palyari king diyeko. At ban kapamilatan ding banal mong aman, ing puso kong dirimla at daralundong, ni kapaliya at niyaslagan sala. At ban akilalag ako, otang kasulud ako, at merinan kong sikanandong. Marap pasibayo karing bali at tatakasan ko. Susuko ko kaya ko, o akong mama kalulu, ing sablang kanako. Uling ikaw mong bukod, ing Ginoo at Diyos ning biyako. Ikaw mabibiye at mag-ari, kambening ipa at ning Espiritu Santo, manggaman king alangangga. Amen. King lagyo ning ipa, ang ning anak, ang ning Espiritu Santo.